Tipra sarongni tomung nong khao bahai. Buni kaham nugui maina. Mokol kior jaklayo. Khoroksa tei khoroksani. Mungsasuk phaisingo kotor kusuk torna nugui tongkhe. Musulaimani kubang. Torna lokna jorari glak. Nasile laimung kubang. Kok baksa kerei thansa kerei. Haini bagino tipra sado patabuk. Ore poro yungjak. Heza mara di blogni bising khobjak. Phari kamini simi. Simna dagia kami thangma lamao. Phari kamini lukurok. Kok jablayei. Rangti salayei. Lamani yaksi yagra. Bufang naithok kailayei. Amchaino naithok khalayana hene wansuk layei. Borok bufang naithok kailaimani. Hati barsa je kayakho. Samung sidra tangnai rok. Lama kinani bufangno. Phuisaoi khogoi talang thangbaikya. Hai hene koktuma. Tabuk phari kamini lukurok tungphla laijak. Sabo bufangno phuisaoi khogoi talangkha. Kebono sinewi bunarak manya. Khongnai sabo. Aborno bunugya. Yagulo borok koktuma thomnai rokno ringai. Koktuma thomnai rokni bwskango. Sawi khanai na nangkha. Patimung thai hejamara dibolong ni bising khopjak phari kami. Nok tin tam ni bagai media no ringmani. Sing media ringma hingkai sino elagaro sing kaham kai dugonang khaina bagai elagaro naithok khaina bagai sing o je sini elaga ba sini phani rangno jara khangai to sawo aro jara kailaimani. Oro 200 ta jara kailaimani sir. Hingkai tini horo over 15 jara khogit langkha. Tago boje lama sab khogit langkha sab tam kha semo romoibo mana kogya. Roma thagai obo je chetona khai singje police rono jarokha ta gamni media sumogo abon bagin ma jarok. Nong ni kuno sonni horok to tong. Sondo hoto tak tam khai sing tam khaijina mor sondo hoto khainani somo beblo horot langkha mani. Taksu jara naim tang phaika. Phaika naim tang. Bo PS ni naim tang phai. Ongko sini sunutila ni. Naim tang kam sa. Naim tang ro borok guru ge cheri nai na salango. Sunut apsu jara sai sung patte sumu je mansak chesta khaini salango. Tapro jarte nong bakhak te kuno mane ke bono phano mane tongui maya khota. Tongui maya ngin tong husung abon bagi to sengel karo janu rikha. Unti sararok kajar nu Emne tam sara kai kemamani nongro. obon saran bum khate go foxel pam o ko sara kale mata Mo bo jaga ni thayo mo je gothna patima. obo gotna pati mata o phari ala katta go phari bazani obonta Nong ni PS tam klai. sini PS hingai sidai mohanpur takai aus tabu sunutila Tamu norok na mane o je kemamani. Tamu no nutungai de na tam khaine nong tam yapri na nai. sing to mono rutungna bagina yapri bahar tong Taksu jara manje ge ko. mande yakota Nin sinemu. Ini sinemu tamo. ani mung ronu debroma Tapos sing sara paima rong ni re kaisa pasot tega ebra gari bara tongo lebar sas tongo wa tongo net tongo jal mane kaisa kamla tongo kaisa bhango par fiso par bhango prai 1200 khatibu sadan salo kai me mana halakya ga Nong ni rang mari rok le busuk baikha. rangmari dorona 1.5 লক্ষ no por baikha Non ni ji sak bai thang bai mane sakbai tang sada khangi joto nuko lai mata joto nan 30 rupiah khai ka ro sini area ro kes rang nasuk pai jate khatni to amo sungrom laile janja khatile Ni sinemu hai. ani mung sosino de porma Nong bo parani no na. yang mo parani na phari ni na